Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. 1, 2, 3, 4. My name's I'm, I'm David Kamanga eh, from Mambwe nkala pa Municipal Masako eh, nisanka as constituency chairman wa Mao Sampa. So penzeli pa 21 petitumira 4 na Mao Sampa atumuwele ku Lusaka ku independence celebration. So tiwaja talomba tuwele tyane kamba timubukinge basi wabukinga basi muno uyo tikutumire ndalama ya basi. So se utisakira basi pakati peza muchipata pakapata bus station, the former UBZ bus station Haiga, pakati tola ila basi after watumira ndalama atumira 5000 first ya diesel ya basi kwenda tola bantu kumalambo wa ovina na bakina nyamata uti tukwane number 47 and titola bantu bali 52 titiyamba apo cha kumalambo tikaliyo yambepo enzeli enzeli 22 hours ya usiku tumira phone mwayamba apo tata ah tikaliyo yambepo tiyambepo 03 akuta ayambapo ni mlalile mchipata. So pakati ona konzeli pressure ama phone tiyambepo pakati yambapo kuma 22 hours 23 hours to 24 tunafika mchipata kuma 0230 tichiyo parking ya basi yasu mu Kapata hall council hall pakakwacha driver lechiyolalako guest house yake pakakwacha lomba tiwagulirako mabanzi bantu bonse nzina tubana zimayi na wanyamata tuma na sugar panga zigolo kuti bamwe bantu paka 8 hours drive ewera mutitola tiyambapo tena wachoka mchipata apo choka mchipata ndalama enzakali yetuma mosa mpa yakine ya drive kuti ikwanire 15000 kwacha paka tafika pa Katete yatitumira 3000 kwacha ti bantu balyerepo na yakine muyoko diesel paka basi ifike mfuniko ofika before 24 October kuti mwere kumadyerere kupando ya independence. So seba mambwe tuja driver wacho ta ah tiye kuya tikachero tikafika 24 October breve tivichitike ah paka awe driver wasu tifika pa nyimba tiwagulira onse bantu vakulya balya noyambako. So mtiyambirako paka tifika ku ku Chongwe Chongwe tifika ku Chongwe kuma 20 hours patitumira phone na driver wao ata mulipata tili pa Chongwe twaye mucherwa takubukingirani ma guest house ya mabed 22 pa Maela guest house pakalingalinga. Ati oh, okay tifikire mba pano paka watipasa namba ya osebenza ku guest house tambotumira na mafoni chamani mwe kuti ah tikula tili pa Chongwe tifikire mba pano aendeshani because nichokeko mfunga fikinga cha accommodate bantu bakine kuma guest house. So niye pala paka seo driver wachi ah wewe endesha seo kuna kulusaka tuzo kolini so endesha tipe ku guest house kwa Kalingali. Tikaliofika kwa Kalingali tifika pa Cheston wechinja la driver kama no mubwere pa arcades mpakinge basi pa arcades kuli muntu awera akutoleni akuperekeni kuolala kuyakini. So niye pala pitifika pa arcades tipakinga basi yasu mu arcades mula paka time time tamtumira phone tatafika pitifika pa la Romba kuwera muntu woyina so akutumeyo ne bodyguard wa Maosama. Tikuti okay ni mwene ma bodyguard oba mututwala kuni akutoa tieni. So paka sepa la titwala mbasi watu wa driver tienda kuya. Kaise kulusaka zwakoleni beve vakwela kusogola bene vaka bodyguard tentakwe ati tukuya ku Leopards Hill kung'anda ya president Amosamba ati oh ndiye kutukuya oh okay pakazimai baso ambwimba ngoma zawo za mzibe ngama za mmaminzi za swizi zuwama paka palasti tifika pa bridge ati polongekazi tumafoni notwetawa kuno ku State House so tumafoni ati awererani werani ku Mulungushi. So ula driver wathu nyepe cha kaila driver nzoziwa kuli bwino bwino paka wembo mlangija langija tifika pa ZNBC echa ya pahampu paka fani yaonongeka ya basi paka palasi urungisha driver niye mutipitira pala tiwera pa pena pa keza patapita tifika manje pa gate yako Mulungushi kuzapo beze maspasho abiri na bebe amosa mpenzeri pa bari hapana. So wantu wase sikuno toka mbasi na kamba ta kuwera ba security ta ngenani mbasi kamba timu lowe mkati. So seo ni pituwa mkati na basi yasu neo nenzoenda pansi na mendo nuza basi tikoko nkabala wakula kula. Seo na chama ntienda na mendo. Lakini masu chamani so ntienda na mendo paka tafika kumurungushi hokula yakale ila noti ya nyowani yakale ila nye betwa twani makatumbi yonse ali mbasi mlowe mkati mho funa aliyensa lowe mkati mho. So nye betwa makatumbi yasu yala kwa mkati atipasa pasa moni tipezabo na yasu mabasi nzo ngowera yakina tyala kwa mayasu nenze ikulu basi paka palasi lomba embo wera kuti kopa belt ambo afanya tuvakulya akumambwe atukoza vakulya wonse tipata tuvakulya bakula na manzi na tuko wakola ye pala palasi lomba ndo anika wele mairo 10 hours breakfast 13 hours lunch then 14:30 meeting. Owe 10 hours iseo nyepiti chia kunyuho kula breakfast na yonse masnap bonse tilinabo mu phone tita capture wa eastern bandani bonse tita capture tulangije maseo tonse tilipo masnap sio kuti tukamba pano mbawe nyakapela tifati waononge chabe amasamba kama mosamba even yaononga chipani cha PF ndawa save tezo chetekera kuti bachite tezola mungani celebration ya PF tezembe kati kusankhala convention ya PF ya wonse ma president wa PF tuziba. So pakapalasti kwenze ceremony ku celebration ku State House after ya sila ila amasamba wewero na timu yao engena muho tiwakopa na timu yao yonse tikopa tuiziba stinga iruya tina menso. So pakapalasti lomba nyepi viyamba babi opaka wela masamba tulako memba ni mamemba yao aliyo tulepo memba wa kushipata ati bina kali kusogolona beba tupena niyo ikulu etula timu abene oziba bebe wake. So paka palasi romba nye pitiona kule mabox manje ma ballot box kusogolo achama anechia na chama na yake kuti aone nene zeninkati hapa kubalesha kwa utusha kusogola osaona muone palasi ndiye palasi manje pala after kunkhala kuti kuli mavoti wambotanisa mazina manje ali pa paper yovoterapo ati wonse aba baliowele so lakini bawela balimo muno but simubaona. So step ziwa kuti waleze imira pa PF kutakankale ma president tubaziba so yechitiza bwisa so nene makuja yangu twane nchinchitika muno muho kuli mavoti soti atinasi tatapa tiona monga kuno tibira kuti titeza pe celebration ya independence ndiye pangano yetu uja cha ba president domba tatapa kuti kuli mavoti tusanga president wa chinji. So ndiye palasi lomba kuyamba kuti notifulesha manje tonse utuma kadi atachoke panja lomba polisi akamkata mpeka kujela andikwenza polisi zona omba mzasi wako munzi pa polisi kuti ukachoka kwa kule so ne palasi yenye uja abantu bangu na kalani mkati msachoke stivati kankhale mbili kumlete paisha abantu kankhale mbili kuti wakine mangi wakulusa tenti konke pafuna uchita koma ivi vititi chite hapa. Vochita vikawelele ndiye palasi lomba kwenza kuvota lomba afuna mausamba kwebonse kwenza kuchonga mausamba omba seo chitudabuza kuti seo tuwera 47 wakine pena wera ali 10, wakine pena wera ali 5, wakine because ezo tulako na bantu bazo kwenda nkhala futi ku mapando zake ati ni Western Province kwenzeliye bantu tutolera abantu seo nenzo wakuonesha chama nanga abantu bonse botola kwenda kunako akuti ayi kwakulie bantu so konike ngoma kuli bantu. So niye palasi mai beyulisha no kuno muvota manja president pakanawa masamba nyamu kano kuno nikuvota pa president because neni lipira ndalama zangu sembezi ndalama zangu nimi hapa president sembe nagula ni basi mwe mama so nikuvota kuno pa president kuti mkhale na president because ona na Lungu ita resign so kuno kuvota. So ninauza ne omba pala kuti kovota kunene ona ballot paper kuno vota ne pali amene kumamba pali ya GBM nuziwa pali ya Mndulire pali onse awe yenze imira kuti akankhala president. So chinidabwisa ngako yakuti omba nena pa macho zosamba ndimo weekend ningo chiponya manyabe chi ballot paper sina chonge. So paka palasi lomba nyakuti anachita announce manje ma results manje kumbwati amazisamba ni awina tina 2000 chakuti lomba ne kuti nione number 2000 enzeri muyenzo kwa nali. So ya number 2000 ichoka kuno because number ikulu enze yangu ne 47 basi inaweza nipeza kuno kulusaka na ikapo futi bakana 52. So nipende niona kuti uyu wenye uyu kule kukuya paka palasi odule na nomba murute paka etutuka after vote my election tiye waonepo soti no sonta no sangati IG wangu ati angona. So we ngona abantu make sure balye balyeko then pakuya wapase ku 200 200 100 100 kwa 100 kwa 100 kwa. So ni piti nkhala mula tenzo toka lini pakafuta ma meeting wasira polisi waluta kozera polisi bali nene oyo anthu wangu dosaenda mukaenda ni shimunzano mwafa kuno manje mkafa kuno alengala bilenji kuno. So niye pa last lomba tinkhala pansi na group yanga wambo wawera tipasa kabasi kalosa titunisha na mene wala wateza kama bodyguard wao watipeka kunganda kwa hapa tipeka kunganda usiku kuma 23 hours amosa mpewera nokamba ti wakula akulu monse walani kuno notipasa zingati 10 pin 10 pin 10,000 kwacha i 10,000 kwacha mgulemo vakulya tatananga transport atuno transport nikaone tata kaidi basi yasi iko na problem atakulibe vuto tikaziye vuchita mana because mailo kuli breathing pamene pano panganda. So ndiye palasi lomba neo ngamba do okay palasi lomba neo ni pini wauza watu wangu na omba bwana mailo president akawe patakali kweno kamba nienda ku society of registration uno usiku so tufati chitiletu vintu kuti mailo vonse vinkhali chabe bwino. So nenda ndamba kuti manje uno usiku wakuya ku registration registrar of shanshani lomba ne seti takwana koma seti zila kutula vechita wawenye because mavoti yawo enze yawenye kapena situziba mwe akulu kapena mwenze muvomelekejana nao olo yayi but seo tiziza kutemba but tili ready pankani tiziza kutofuna kuona ngachipani chatu ewagula tichimba kuti apaza na 5 million kwacha from State House or from the businessman of Amusaka pani bano. So we are ready kuchitira umboni Vietnam wenye pamavoti yawe kamba tiwe na president wa PF. Fukase tukalukembekeza kuti tikaone president wa PF ni wani pale bala yawo emirira nao. So we are very much ready to go to court to testify pamene ivi na bantu batu tingaende batenga futi pamene kula tikawere nao tinayo mpamvu. In fact nenzeriko last week niwera pa pazeba chingati niwera pa Tuesday futi choko malamba chifukwa cha maliro. So tiwatumira ICG andana driver werani tete na maliro kuno aliyowereko. So necha tibano kuna vantu funa kutipaya funa tetipasa ndalama chinji. So so itawera kuti first tunaona na nakula kulo wa PF tuziwa se. Tikaone na president uno ulendo tifuna so that tifuna before 2021 kuli kuma court kufatiliko satisiye sitiopa ndiye uno ulendo tawelako titikujeko vituziva na masnap tinawo mufoni monso tingailangicho court everything kuti ni ivi nzochitika kula tenzeripo seo apa ni ama picture na masamba apa apa so we are ready nasi so ma position tizo kamba kuti ma constituency chairman ma position amosamba yaboza tipasa through my elections yake yaboza but yonse basi wera kuno olo seo tichoka kula paliye ana position mpwefu ni anthu chabe wotola tola tola kuliyo lo chairman anabwerako ku PF chokoma Kutigula pia. Kutigula kutawera pange mavoti yawenye so oleva kasonde kuti uchamani onkhala pano wa PF wakamusushe kuno ola kawere nthawi iliyonse kuno akamukane tu wala bantu witora achamani niwani wa PF akapeze paliye so ndiye vitu tingalawire tili ready situfuna paya chipani chamene chitipangira development mu Zambia for the first time so Chita sampa nchipangako kuti na maseo kuti letani vanthu awere ku celebration ya independence kufika kula vechitika kudabwa kuti kuli kuvota wotola maballot paper nechiya nepala kukonsha nchinji ichi ula returning officer wawenye ula pakuti nenuza kuti ni wawenye ni returning officer chifukwa wa R, is it RCZ sinuziva ECZ panaliye wa ECZ pa seo tivota tidabwa kuti vinthu vachinja kuyamba kuvota na vanthu wasu tifuma nawo kuno kumalambo kuyamba kuvota pa ndiponso vanthu idandaula ngavo kuti lomba seo tawera ku celebration chinji chichitika mwe vanthu mwatireta kuno nona ta teni tione vatachitasa so zoona konzeri kuvota no asampa mvotera asampa ndiye president na vanthu vawenye veikapa kuti ndiye woyimirira na asamba kwetidabwa kuti pali ya GBM pali ya Chishimba Kambwiri pali ya Manuel Mwamba panaliye pala so tiona driver wawo lomba uyo wakuti Zulu driver wawo Zulu ndiye anali president analimira na asamba so tidabwa ngapo nchichi chuchitika andi pamene lomba tesiriza vela vyonse vinthu vasira kuti neo ndine president tedabwa nemuza ta lomba wewe constituency chairman ona volavira naye constituency chairman waboza aliye mpando uliwonse pa PF so ine nedabwa kuti no ivichitika yayi so pamene pesirija lomba kuti vasira wala vanthu tinkhala nawo pansi asamba mwe asamba mwaona kuno tawera kuvota mwativotesha pamwe kabati celebration so apa seo zila ndalama mwelavira ma 250,000 tuzifuna failure to that seo lomba twita na media a media awere pano so wenye muna masamba mwipangako ngatinamene kutoka ku malambo se kutoka ku malambo kutinamika ati no zampasani each chairman 250,000 and then aba ma juniors mwezi munakamba 10 pin 10 pin so neo chenikalipa pali ndalama zailavira za kuboza kutinamika so neo na vanthu vangu nifuna kuti tisuwinge amaosamba uwenye wenama funa kuwasuwinga kuti atipe ndalama zamene zetinamika kuti kutigula se kutigula setiliye maposition aliyonse MPF etigula werani kuno ku celebration pakuti munthu wanzeru sangamtoleni ku malambo vanthu pamene te after tasiriza techiya kung'anda kwawo kula ku Leopard Hill ku Leopard Hill kula sampa itenga 10 pin kulali usiku vanthu vali 52 10 pin ati ino ni afa kudya vakulya tilio gule kai kwenzeri kuma 22 hours. Kugawana ma 250 kwacha, 250 kwacha, sure mweo, so mweo napo tipasa ma 250. Tachoka kuno kumalambo nekalipangako mpaka aluta sampa ao valuta mamu ake ndiye kuwera lombe na briefing. After siza briefing lomba nayo yayi ndalama nimpani ma 5 pin ndiya transport, 5 pin transport mweo pala pamene aba bantu wangu naneyo nomba kufuna kunyata neyo akuti mweyo mwe tichosa ku malambo 250 amene kamba president ili kuti tifuna 250 kwenkhala chongo kwenze zungo, ndiponso driver wasampe wera ipeza chongo afuna ndalama wa afuna kunipaya. Ndiye kuwafotokozeramo asamba kuti no, nifuna awo anthu wapereke patole awo anthu wawekuya kunanikani kumalambo. Ndiye nikuti basi amene tileta ku Lusaka tumina drive mpakukwezeka vantu ekana vantu kuti akwera ati no, tukwera ali tifuna ndalama, mpaka nevanyengera kwakwanisa kwanyengerera neyo mpaka kwakwezeka mpaka kufika pa Cheston lomba na vantu edabwa pa Cheston nchinji chuchitika kuseruka vantu kuti tifuna ndalama ma 10 pin ekamba yali kuni 10 pin, 10 pin ichi munthu and then na ma 250 mwe ma chairman mwe mwatola ndalama, so mweyo tutola mweyo titumpayani tumndio mtayirani mulwangwa nini chimvwa mantha na yangu mvwa mantha neyo tichitetiane abantu tiwathawe. Driver naye akalipa kuti abantu nimasiya neyo nzaziwana nawo mweka na sampa sampa niwatumira mvwani ziliko kuno yayi batwale bapereke ndi kutuma futika 5 pin lomba uko wanyengererako wanda kuti yayi achepa wali ndalama oti kupaya mpaka neo lomba kwembe utuka lomba pachongo driver tampaye nizoona ndi kutuka pachongo watumira sampa mwe asampa funa ndalama ndi wapasi zizike kawere vantu aba muona swaenda ku media akuti yayi nitume ndalama nalomba notuma ndalama asampa, so asampa 250,000 yenama kuti namapoza tuifuna tuwapereka ku court na vantu wonse tikuza tichite testify ku Lusaka kuti testify tifuna tibwe tichite testify ku Lusaka mukoti tiwasuwinge na wenye wenama kuti kuna maboza kuti werani kuno ku celebration but otivotesha forcing kuti kutivotesa kuforcinga kunali apolisi monga ni president kwamene kula kumulungushi mkuti kumulungushi kwanu kunali apolisi kunalibe kuchoka panja munthu kuliye tedabwatyala mu Lusaka mwamene mula venango akuzana mamotoka mabasi osiyanasiyana vakuti vene vake kuti majunkies vene vake wakati majunkies, so tedabwa ngako zichitika ku Lusaka maozo ofuna pa chipani chaso ichipani ichisewo tichoka nayo patali ndina from ba nani kani ba threat ba nani kani aba basata seo ndiye ausuwasu eyamba chipani ichi ezowera kuno kumalambo kuchita kampeni munthu wabwino ngako manje ufuna kuti atipere chipani ichi agulisa kuli wa UPND teona se kuti ogulisa kuli wa UPND, so 5 million empasa UPND tuifuna sewa atipeko ngasati pasta mpasa 10 days ngayo ndalama ifuma lini tumsuwinga na bantu wangu wonse titole bantu amene aba tiwere kwamene uko ku Lusaka tumsuwinge maosampa wenyewe wechilabira kuti apa ichipani chasu seo cha PF setakana ichipani chafuma patali chipani cha development ikulungako even kwamene kuno kumambo ku development kuli hospital ikulungako amene timange Eleta makebi. Eleta makebi komba embe afuna kuti achite yani apa chipani chaso so sakwanisa kupaya chipani cha PF sewo munthu wathu tuziwa amene tufuna uno tisankha kuti no ankhale president tuziwa noti mausamba wawenye omugula UPND kuti apa chipani chaso temuona na kulusaka na maofficial wa UPND ewerako kula ewerako kuti aone zuchitika pena ngwenzo. Ulalebo MP niwani mwake lalebo. Kulalebwa kumafinga enzolabira wenye lebo kumafinga neo ne nusapota sampa sapote sampa kune mugula nayo, so seo tufuna ndalama zendama bantu kuno tutabataba kumalambo kuno ofuna ndalama afuna tipaishe. Ati paye bantu chifukwa cha mau sampa sampa nimwipangako paisha abantu sampa. So tifuna kuti vantu ofuna kuti paye chifukwa chakuti tivana mandalama 250 and then vantu ofuna ma 10 pin evanama. So tili ready kutola vantu na basi ilipo evidence na driver vonse vilipo, emvaona ngati niwochenjera. So seo tumsuwinga na wenye wenama kuti ni president ni wa PF la UPND. Muli rule of law, nomba ndiye rule of law mundu achita Vawe. Illegal vaboza illegal vintu vevovomekeza na kumpasa security kung'anga tikumva kuno kumuzi kuti mpasa security. Bo. Baboma lomba nikunkhala kotyani kochita teta pa president aikainde ichilema aikainde nawo aleke zochita. Maona kuno kumalambo kuli njala ivina MP ooneka lini kumalambo kuno? Ah, kuli njala kuno olalira mango bantu kuliye viliko fertilizer nalomba tikaliyotole fertilizer kuliye fertilizer nalomba so batomenyana na chipani chaso. Instead kuti aike nzeru kuli ku njala yamene ili muno mzambia bemvomera wochita destroy chipani chaso aleke seo tawakanira asirize njala muno muziko mwathu muno ya Zambia. Vantu tugwirizana lini chifukwa cha vemve ntchito kuliye vantu ovutika tyala uko kulusaka tikumva kuti vantu ovutika kuliye ntchito kuliye chilichiliko. So amaosampa aleke zochita lekani PF ye ilute pasogolo mwisira amaiko sata lekeni pitire pasogolo nda yachita develop vintu vikulungako vene tungalabire lini pano vikulungako na vantu tuviona vintu vyachita nani kani asata. So yemve achite destroy chipani chaso aleke tumtwala ku court, tili ready kuya ku court kuita testify wenye wechilavira kuti no tiwe umwerani kuno ku celebration tukuza na basi yaso amene ila ititola ila tukuza na vantu wonse bali 50 54 tukuza nawo ku court pa 21 nasirisha. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.